Greetings. Please, I go like say if you dey join today, we really need a very huge audience. We need a very huge audience. A very huge audience. I don be busy for the past days dem, but today some distractions dem dey wan come up as we dey face the UN General Assembly, and I go trash out everything today. Yeah, I go trash out everything today. So as wuna dey join, please build the audience. Wuna don see the necessity of why those dem wey dey stand for the interim government. I know say hackers dem go try for come for my show for propagate the evil wey the mafia group for Kondengui dey try for do am with collaboration with La République for this very time, for play the Sisiku game wey dem don dey play. But we get for be very focused. I dey do the video not because of say we get to be distracted. No. I dey do this video for keep all wuna focused. So if you dey watch me, click share. And for those dem wey dey stand with the interim government, I wan talk about activists and people wey dey believe for the interim government. Some of wuna be people of very weak mind. Very, very weak mind. I go talk today because before I wan come this live show, I go greet everybody, but I wan just make this one maybe the first part of my show. I dey wan talk about people wey dey inside the interim government. My brother Paul Nilong be don talk before say most of the people wey dey distract this revolution, wuna no dey ever see dem attack themselves. Dem don be prepared for make sure say the interim government, this revolution for we all, and the interim government of President Sako go down. But e be so sickening, yeah, e be so sickening say people wey dey claim to say dem stand for this interim government, most of wuna, wuna no be patriots. All wuna, most of wuna, wuna claim. I fit be boast of myself say for the 4 years wey I don stand for this revolution, I don stand for this interim government with all my heart. Yeah, you hear today dem dey curse me, dem dey wan poison me as I dey ever talk. Na because I don stand as an activist, I never be compromised for no way. I don follow the spirit of my forefathers for defend this revolution, and I go dey do am every day. And I no dey do am because say I dey be mix, I no dey do am say I be bias. I dey do am because I know say na the right thing for do for save the people. Because the only way wey Southern Cameroon fit be without Northern Sudan and Southern Sudan, na only for build structures, institutions wey dem go dey very strong. I hope say wuna dey hear me. The only way wey Southern Cameroon fit be without Southern Sudan, na only institutions dem like the one for county and LGAs wey dey build am, no be for promote groups and everything. But before I go to that, my mind today, I go dey bring everything for some of wuna wey wuna don dey look, wuna never ever know say me, I be person for archives. I no ever come talk dirty. Yeah, I don make some three posts dem today. Na my phone this. I go take wuna go back for all my posts. Na whether you see my Facebook, dem no dey ever blow my Facebook. Dem no dey ever blow my Facebook. My Facebook don be for 4 years, I don dey follow the revolution. And gradually today, I go take wuna back for everything wey don happen for this revolution and everything wey don happen, because I want am make wuna dey focus. Yeah, I want am make we dey focus. I go take wuna go back and why Helena Konji beg me, na my phone, this thing wey e send me message, wey I put yi name outside. Helena Konji send me message say make I no call yi name for Facebook. I get all their details. I be don tell wuna say these phones dem wey I get, na Ambazonian phones dem. So I go bring out many things dem today. But before I bring am out, I wan talk about this post. I wan talk about this post. E dey come from people wey dey claim say dem dey support. I be very so disheartened say na even people dem wey I know, dem dey do this kind nonsense. Make I look. I be just dey go through my Facebook, I see am. E really call my attention. I feel very bad. I feel very bad when I see this post and the comments dem under. The person wey do the post, e no do am with bad intentions, but I see comments dem under wey e be very, very sickening. Stateless issue make some posts for about ghost town for Buea. Ghost town for Buea. Person wey don dey comot here, Al Afu wey don dey comment for my show, e don contribute even for Water na Water. Na the people dem this wey dey say me, Prince Jeka, wan turn be like Eric Tataw. Wuna see how Mark Barata dem, dem dey for group, eh? Dem dey Dr. Makongo, Eric Tataw, Mark and the others, dem dey for destroy. Wuna wey wuna claim say wuna dey stand for the interim government, wuna see wuna activities for online. I wan find that post. Just give me 2 minutes. Stateless Issue, e come make comment say ghost town no dey hold for Buea. And then you hear Al Afu dey come for under the post for Stateless Issue post. E dey come talk say the people of Fako don be tribalism, dem don be tribalistic and dem dey take out all Bamenda people for inside Fako. And dem don bring say Reverend Asong dey come cause tribalism for Fako. You no fit ever see Mark Barata dem, all dem wey dem dey stand wey dem get, na the same thing wey wuna go start talk say Prince Jeka, e dey so, na Prince Jeka, water na water, dem dey collect money, make people no contribute. Na most of wuna. But today, wuna dey stand when something comot for interim government. If you look, I don tell wuna say for this revolution, you get followers, that means say church goers, and you get patriots. You understand? When I see some of wuna, wuna dey come, we get patriots. That means say people wey dem don stand, dem don stand for the revolution for long, dem still dey there. Now, when I want some of wuna wan talk about Kuku Blinks, I dey ever tell wuna say, from day one, Kuku Blinks don stand for this interim government. E no shake. But some of wuna, wuna dey come, in the twinkle of an eye, wuna dey shake like wind. You come write for here, some of wuna get my phone number. You no even call, ask am say, Prince Jeka, wetin happen? Wetin dey go on for Fako? For the very Fako wey wuna know, wuna know how much we don lost for Fako? Wuna know how much we don lost? Wuna know say for that very Fako where restoration forces dey disrespect the president, wuna know so? Wuna hear wetin happen for Fako? For inside, I no wan call Bamenda, I no wan call, for me, I just say for inside the uphills of Southern Cameroon. Because me, I no like wuna tribalistic tendencies. For up there, no be dem don chase Marcellus? Marcellus no be be na security chief? Problem be dey? Dem no chase Marcellus? Marcellus go complain? Fombat, wey dem chase Fombat, wuna don hear Fombat dey complain? Wetin be wuna problem? So woman no fit rule for Ambazonia? Woman no fit rule for Ambazonia? Woman no get right? If Lebialem strong today, no be Reverend Asong? I no dey understand the way some of wuna dey think. If Lebialem strong today, wey wuna dey post about Field Marshal, no be Reverend Asong? I know place wey the thing dey comot. I no wan talk. I know person wey dey push the thing. I know very far. I know say na Sylvester. And I wan tell the interim government, if Sylvester wey comot for Ngie, e still dey Commonwealth, wetin for the interim government, make e be kicked out. Na whether me, I no wan join any politics, and I go dey spit am out here direct. Na why I put am say message. If Sylvester, wey dem be don put yi whether na Commonwealth, na Sylvester come bring that nonsense tribalism for Fako. And for inside Fako, even the chairman, me, Prince Jeka, I don talk am very clear. I no dey look some man face. Fako County is my county. If I wan go for Ngie, I go respect the people of Ngie. If I wan go for inside Momo, I go respect the people of Momo. If I wan go anywhere, I go respect. If you come to Fako, it's my county, you will respect me. Yes, because some of we, I no fit go operate for inside Ngie because I no know how Ngie dey. Fombat, for inside Fako, we get all tribe. I be don tell wuna before. But for inside Ngie and the others, or for inside Momo and the others, inside Mboyo and the others, I no know whether wuna get all the tribes for inside Southern Cameroon. But inside Fako, we get all. We no change Fombat put na Bakweri man. We no change Fombat as Al Afu go under Stateless Issue. We no change Fombat put na Bakweri man. And na the thing dem that wey wuna dey weaken some Southern Cameroonians wey dem dey fear for join the revolution. Because of this wuna intimidation about tribalism. Na why that me I no dey look person. See, for this revolution, I no get brother, I no get sister. Some of wuna, we just know for Facebook. Water na water no be my personal business. Water, look, Ambazonia no dey pay me. I dey work my life before I come do wuna this video, before I come be patriot. Make wuna hear very well. I dey work. Anything wey I get am, Ambazonia never ever give me 1 penny. I no dey like Mark Barata dem wey dem don do offering. Oh, wey that time wey revolution be start, Mark Barata dem dey do show, dem talk say dem must give dem the percentage. I no get some journalist platform wey I dey write. Then after dem pay me some money. I'm a hardworking, self-made guy. And if I dey work something, I dey support the revolution, make wuna no bring, wuna hold down wuna sentiment for that side. Reverend Asong, we have had a new replacement. Sisiku be dey president, e don go yi own side, President Sako don come. Milton Taka be get yi own time, e don go yi own side, Secretary Chris don come. Inside Fako, Fomba don do yi own job, yi time don expire, Reverend Asong don come. If wuna want dey preach that wuna tribalism, as I say, wuna go comment for under there. I be ready for all wuna. I'm ready. If you want to support the revolution, if I'm your patriot, you call me via phone. You understand? If I'm a patriot, you call me by phone. Fako no fit hot like Meme. We no go explain am every day. Fako no fit hot like Bamenda. We no fit explain am every day. Fako no fit hot like Bamenda. Fako no fit hot like Meme. Fako no fit hot like Lebialem. For my live show, I don come for explain am for wuna many, many times. Eh? I don explain am for wuna here many, many times. And please, I go still explain am again for wuna very, very clear. Wuna don see am for all the towns dem for inside Southern Cameroon. Inside Southern Cameroon, wuna don see all the towns dem. Which town for Southern Cameroon dem don give am say town of friendship, town of hospitality? For all inside Southern Cameroon, for the whole of Cameroon. Wuna don see am say for inside, before the revolution wan start, before this revolution wan start, which town for Southern Cameroon as a whole, dem don ever give am say town of friendship, town of hospitality? Go for Douala, go for Yaoundé, go for Bamenda, go for all side. You fit say Frenchman dull? Frenchman no dull. Frenchman be see am say after Foncha make that error, e go use the people of the Southwest. Ma put you Southwest. E go use the people of the Southwest for come against anything wey wuna wan fight am. Since wey this revolution don start, some of wuna attitudes no ever be progressful for the people of Southwest. No be Southwest. Ma use Southwest. Now, I no ever like for use this, but make my message comot out very clear. Na merciful truth I dey, make some man no vex. And if you dey watch, I never start talk, ma be very open because I just say plenty distraction dem dey wan come. Ma clear wuna. Frenchman be don see am say since na northern zone, southern, Northwest, ma use Northwest, Southwest for this live show. Wuna choose me. Frenchman be don see am say since na Northwest and Southwest dey sell, and Endeley comot na Southwest, and the people of Southwest, dem be dey vex why with the Foncha, e go join dem. Dem go use the people of Southwest for cause division. Dem take the two towns for inside Southwest, Buea and Victoria, wey na the most prominent town wey all man like am. Dem give Victoria say town of friendship, dem give Buea town of hospitality. Dem send their brothers dem for there for thousands, thousands for come. Since wey this revolution start, wuna observe am very well. Even before the revolution wan start, assimilation be be work, hatred be be planted. And some of wuna, wuna dey claim say wuna dey fight for the revolution, but wuna be this same people dem wey wuna dey promote this hatred. Same people, look the way we dey treat for Fako. Look the way we dey treat for Fako. I get mami wey e be born for Buea. E dey talk the same talk. That means e no know, I mean, e no know for talk country talk fine for inside county for Bamenda. E go for there, dem move yi. Me, I don talk say I no go talk am. But sometimes wuna dey provoke people for talk nonsense. See, I get my mama wey e dey support me, wey e dey encourage me. E be born for Buea, na Bamenda woman. E no know country talk fine. E don be for US all e life. Dem add yi for some group for inside some county for Bamenda. E go there because say e no dey talk fine, dem kick yi out. Before dem wan trace am say na for there e comot, dem wan beg yi say e no dey come back. I have it on my phone. I could call her now and she will talk. You hear? But if e talk, people go know yi voice. E call me for back, e say, "My pikin, na thing this wey I dey vex." I tell say make e no bother. I tell say na why that no be part of the government, because for even inside the county, I dey follow am up. But come to Fako, then you go go for under comments, go dey corrupt, say inside Fako, tribalism don start, dem don move Fomba. So for inside, the power no go change hand. We dey still continue na the same beer. Na why that wey, na that same mentality wey Ayaba dem get am. Na that same mentality Sisiku get am. Na that same mentality wey all these boys dem, Tapang and Mark, na that same mentality dem get am. So na so wuna wan build the country? Wey when some one person comot, the one person go go tell yi people dem say, "These people, dem don do me tribalism," or the people for that side, dem go see am say, na so wuna wan do? Then you are scaring people out of the revolution. You're scaring people. In a revolution, power get for change hand without no problem. I I get for dey block. Oh my, excuse me. I don talk say for my platform today na my merciful truth, but I go dey block. For my live show, I go dey block. Wuna greet, I just dey correct na Al Afu for that place. I just dey correct na Al Afu for that side. Na because na so dem be start am. Now I go to my normal merciful truth live show today. Wuna don dey see my post, I just dey correct Al Afu because it is a shame. It is a very, very shame. It's a very, very terrible thing. Now, before I even come live today, I don watch, I dey for my this thing, I dey see Eric Tataw don comot with boots and shoes and everything. As wuna know, me I be don tell wuna say, na all wuna for interim government, wuna dey practice hatred. La République don gang up very well, very, very well, for see am say e must destroy the revolution. Compromisers, enablers don gang up. But when I be dey for the revolution, all we be dey put ourselves together. But suddenly, I hope say all wuna go learn from today. Wuna dey see as dem don gang up. Wuna know why that IRS dey comot now? Wuna know why? Wuna know why that IRS dey comot now? If you know why that IRS dey comot now, then you go know why Eric Tataw dey comot too dey do yi video now. And I go take my time, I go explain for wuna. I get all the details. Na my Facebook this. I be don tell wuna say today, nothing no dey wey no dey for my Facebook. My Facebook never be blocked like Eric Tataw. Or, I mean, never be disabled as Eric Tataw disable yi own. I go scroll down, go right for 2017. 2017, I go scroll down, go right, so that all we go evaluate. Some of wuna wey wuna feel say I go scroll down, wuna go see the date, wuna go see time and everything. Yeah. And then I go show wuna why Helena Konji say ma no call yi name, calls for Tabe Nyang Brado. I go show wuna. But I believe say this time, all those dem wey dem dey stand for support the interim government dem. Before, people dem be dey support, dem be get heart. Dem no be dey look where dem come from and everything. Make wuna learn for be patriots. I don see am say most of wuna wey wuna dey support the interim government, wuna be concerned about tribe and who dey dey. Me, I'm not concerned about that. I dey really see as dem tag me for Al Afu page, say make Prince JK come explain why ghost town no dey Buea or so. Buea cannot have effective ghost town because you have mixed breed. Yes, and even now, we dey still get am. Buea get mixed breed, Victoria get mixed breed. If you like, carry other restoration fighters dem for Bamenda, take am go for Victoria. Overnight, all dem go die. All dem go die. Some of wuna wey wuna dey run run wuna mop. Carry other restoration fighters. Bamenda get na hill, Victoria get na plain. Machine gun fit crash for one side, e knack some person very far. Victoria no get hill hill as Bamenda dey. If you like, carry all the restoration forces for Bamenda, you take am go Victoria, all dem go die one day. Victoria and Buea na get for be the last point wey na fire to fire for the revolution. The capital city for every place, na there the last fight dey be. Wetin we dey get for just do for inside the town of Victoria and Buea na economic sabotage. But e be so stupid and so dull of all wuna wey wuna dey come up. Very dull and, how I fit talk am? So idiotic of some of wuna wey you go come up, you no get post for write. You go dey go write na Buea, go dey go write Victoria. You know how many La République don invade Victoria? You know how many? But you claim say you are a patriot. Very stupid people. Stupid idiots. Wuna just dey wake up, but when wuna go for Eric Tataw show, wuna go shidon, wuna dey do nonsense, no fit talk. You know how many people don enter Victoria, Buea, Victoria? You feel say Frenchman be dey prepare for the wuna revolution na today? Frenchman be don dey prepare for the revolution long time ago. Before dem even wan born you, Frenchman be don know say today this thing go happen. Dem be don know. Na whether you see Bamileke people dem, dem plenty for inside confrérie dem, dem dey hold Victoria, dey hold Buea. How many? How the population for Francophone dem wey dey for Victoria, half e dey for place wey dey for inside Bamenda, dem don already take am up station. So restoration fighters, dem fit go do dirty for up station. You dey call Victoria. One, I don't know whether dem witch some of wuna. I don't know whether dem witch some of wuna for wuna head. You say you are a patriot, but you only look na weak points. Weak points for thing dem wey you know say na gradual process. Weak points because of say dem change some person for the place. For inside that wey Fombat be dey dey. I no like for look, I don tell wuna say I no play wey dey comot, and I be very happy say Sylvester, I no dey play wey comot, and Sylvester, Cantona and the others, dem don do their good job for inside Fako. But make dem no feel say because of say dem comot for inside northern zone and dem don dey do job, dem go carry their influence and something for come do am. E no dey happen for me, Prince Jake. I no dey look face. I no dey look face. As dem don elect Reverend Asong say e go lead, Reverend Asong go rule for Fako. Any mistake wey be don be for Fako, if Reverend Asong finish, e no fit do am, we go find another person wey go too do am. We no be tribalistic. No be Bakweri man be defense chair for Fako. If we go for other the counties dem, na people wey dey comot for that county dem dey rule for there. Go for the counties. But when wuna go for back, wuna wan preach tribalism for destroy the revolution, I just ask myself whether wuna be really patriots. E really be very sicking. E be very, very sicking. And then some person dey comment for under say, make I come ask El Clasico, how much? Look me. Na bank details this for El Clasico. The money no dey for my account. I can show you my, I don't like to show you my personal account. This is my bank account here in my phone, but e no good for put am out. El Clasico, documents wey get water na water, e no dey even for me. You see me this revolution, day wey e go stop, no person no get one iota wey go write am say Prince J.K chop some 1 franc. I no be Mark, I no be Eric. I'm very pure. Before I wan start come this revolution, I don dey make money. Some people dem dey wey dem even come curse me for the way I be dey make money, but dem no fit help none of we. Before I wan join this revolution, I don dey make money long time. And even now as I dey, I dey work. The documents for Water na Water be signed for Maryland. I mean Minnesota for America. The bank account for Water na Water, e dey na America. Paper dey na America. Only thing wey see me I dey read, I dey read am na just for my phone. 100 no dey come. The person just be legal, I mean be legit. E don just send me say Prince J K na the password this. But I don see 100. But some of wuna go under comment. Prince J K, Water na Water, that money wuna raise am for El Clasico. Look me. If I wan thief money, no be for Ambazonia. If I wan thief, the life wey I be dey live before, before I succeed today, some people dem be know my life. Na say some wuna no know where I pass, we no dey talk where I pass open. Ambazonia, I no fit thief for Ambazonia. There are many other ways I can make money for myself. But I'm focused to live a legit life. There are many other ways. So make some of wuna clean down wuna things dem wey wuna get am for wuna brain. Wuna clean am. Okay? If you want to talk to me, some of you have my number, call my number. For this revolution, I don dey work with my pure heart and I work to my pure heart to the end. If anything happen for Fako or anything wey concerns Water na Water, people dem plenty for Water na Water, pony long dey dey dey. No be only me, papa, mama, dem plenty dey. All right. That is be done. Please, I want the audience to be, I want get at least 300 people or 350 before I start talk. I want get at least 300 or 350 people before I want start talk. Because the matter dem wey I go dey touch today, yeah, I be sorry say I start the show I dey vibrate. E be so sicking. Time wey we start this revolution, we be get patriots. I no dey lie wuna. But some people wey dem don come up now, wey dem dey try for support, some of dem dey really broken we off. You go see a comrade wey fit take phone for call you, e go go for Facebook, e go tag you for some dirty thing. It's so sicking. It's so sicking. You get my phone number, you dey talk with me, even if you write me, I no get. It's so sicking. Now, the same incident wey happened for before the United Nations Security meeting, na the same incident wey La République dey wan bring am up now. The same incident. I be know say e go come. I be know say e go come. Make I get some tissue to wipe my face. Greetings. Yeah. I want am be very clear here, and me, I go pass my message out. And please, if you dey join, you click share. This one na merciful truth, and I go dey call people their name. And I go like make all wuna listen very, very well. Very, very well. I believe say for this revolution, I don be for every sensitive part. And this my phone and my Facebook, E fit take wuna through many, many things. Na why I say my Facebook na Ambazonia get am. For 4 years, all the details of this revolution, where anything start, e don be inside. E dey inside this phone. Some of wuna wey today, I go start with Success Congo. Some time be don be wey we be dey for inside interim government. Success Congo be dey Nigeria. Success Congo start call Tabe Nyang Brado say thief man. Say Tabe Nyang Brado dey thief. But by that time, all we be dey very naive. We be dey very, very naive. Plenty things dem dey wey we be don dey just dey follow cheaply. Some of wuna don see me, Prince J Car, today. I defend the interim government. I no start defend the interim government today, but I don dey defend the interim government very long time ago. Now, wuna don see some document wey don just comot of recent. I don see as, you know say Ambazonian dem dey so, dem too like kongosa. Most of dem, dem don dash go for Eric Tataw yi page. And Eric Tataw dey dey watch dem with kongosa, dey lie dem and everything. Then dey shout as e dey shout. But if you ask yi say make e bring one kobo wey people go contribute, no man. I be very happy too say those wey dem go listen to the kongosa, dem be very wise because dem no dey only hear na talk, dem dey think too, and dem be very intelligent. Now, the IRS, e don comot outside. Before I even talk about the IRS, for wey dem don put am, the document, this document. Before I wan talk about this document, wey I go reveal wuna plenty things about this document. Me, I no know me for lie. And if after this, I dey give an official invitation for Tabe Nyang Brado and Hélène Akonji. If Hélène Akonji go get the heart for face me, because this is Hélène Akonji's message. If Hélène Akonji go get the heart for face me, I no like for put people's phone number outside, but this is Hélène Akonji's message. Just give me 2 minutes. I think I still got it on my phone. Wey dey beg me, say, "Prince, Prince, no call my name for on top social media. No call my name." I don't want to put her number. This is the message still on my WhatsApp. This is her message still on my WhatsApp. And my phone cannot even bring it out clear. The phone too don broke broke. Her messages are still on my phone. But before I want to touch Hélène Akonji side, I go start with the hypocrisy of Dr. Makongo. Yeah. From Dr. Makongo, I go come to this IRS document, why e comot now, why La République send am now. And I dey do all this merciful truth, no be for say make you be distracted. I dey do this merciful truth today na say make you be focused for give your Ambazonia war draft. And the next na say make you be very focused for the United Nations General Meeting wey dey come. Na why I dey do this merciful truth. I no dey do this merciful truth na for encourage distraction. So if you dey watch, I no dey do this merciful truth na for encourage distraction wey Eric dey wan promulgate am now, wey dem don send yi from Kondengui make e come do am. No. I dey do this merciful truth na for keep the focus of wuna, because we get another great opportunity wey dey come up, and some demons from the pit of hell dey wan do that. Now, before I go to that, Dr. Makongo, me, I be very, very straight to the point. I respect elderly people. And if you dey watch this show, please be very attentive and click share. Click share. Dr. Makongo don wake up yesterday. E write am say, because of say 1.3 million or 3 point something, yeah, million, e be contributed for the interim government, and President Sako don indicate say na 800,000 dey dey, say e dey resign. I wake up na the morning, I see the post. I be don talk before say me, I no like when humanitarian dey mix for politics. Yeah, dey mix for politics. But me, I go like for tell Dr. Makongo, me, I dey respect elderly people. But when you are not straight, I don tell wuna say I dey take off title from you. I no dey give you doctor again. Yes. Dirty things dem don dey happen for this revolution. Dr. Makongo never ever for one day call Ayaba Cho outside. You are a humanitarian person. I be sorry say na merciful truth I dey dey. E be humanitarian. The job of a humanitarian na to protect lives and to avoid bloodshed. Ayaba Cho kill for Guzang, you no make one post. Me, I don't like hypocrisy. You no make one post for Ayaba Cho wey kill for Guzang. E know very well. E too be run Cameroon because dem be accuse yi of embezzlement. E too be run Cameroon, Dr. Makongo. E know very well say for place wey Sisiku dey, Sisiku cannot negotiate. You see Sisiku dey distract and destroy the revolution. He, Dr. Makongo, e no make one post, one post for correct Sisiku. Say, my brother, for that place wey you dey, you no fit arrange destiny for these people. You no make one post. You see, Eric Tataw dey every day, e dey destroy this revolution. Dey struggle for destroy the revolution because e no fit do am. You never call Eric Tataw, no one day. No one day. Now, me, I be very straight in my philosophy. Very, very straight. Very, very straight. For all those dem wey dey cause distraction to the revolution and e dey push us towards a one Cameroon, Dr. Makongo, you encourage all of them. You encourage all of them. For those wey dey encourage disunity. Me, I dey talk say I no dey think like others. I'm a very philosophical thinker. I match you from who you start to follow and where you go. You support distraction and you match it with your humanitarian activities to link up a one Cameroon. E like say you dey beg Cameroon back for the thing wey you do. And I no know why Southern Cameroonians dem dey over beg. Aya Aya don do more than Dr. Makongo for this revolution. Aya Aya Foundation, dem don waka go Nigeria, waka go all sides. Even bullet dey pass, Aya Aya dey serve. And today, e dey still build house. But from the day wey e enter politics, you see, e no fit do anything anymore. E cannot. I no even know wusai the boy Aya Aya Junior dey. I no even know wusai Aya Aya Junior dey. Maybe e don be forced for run. If wuna don see Aya Aya Junior, wuna tell me. Eh? I never see Aya Aya Junior. Leave all dem there. I no dey block person today. This one na merciful truth. I no dey block. Make dem feel free. Leave dem, make dem feel, make dem cry their frustration. I no go block person today. Make dem listen to the truth. The truth is bitter, but you must hear. Aya Aya come talk for Eric Tataw yi show today. I no know say Aya Aya Junior dey. All dem, as I be warn yi, I say make e no come up for Eric Tataw. I be warn Aya Aya Junior. Aya Aya Junior go on top for Eric Tataw yi show. Immediately, bam! Cameroon government put hand for yi. After e go for Eric Tataw yi show, e no stay talk wey dem be dey talk with Success Congo. Success Congo, e too vex, e don bring am out. Now, some of we, make we forget, Success Congo be don be a strong Southern Cameroonian. But I fit tell you say the attitude of some of these people, because Success Congo be don already know very well say Brado na thief man. Success Congo, no be one, no be two, no be three video wey Success Congo be don cry before. Those dem wey dem dey for under Sisiku Kondengui Mafia, dem fit testify for wuna. Now, Dr. Makongo no ever call all this one. You wait, na time wey e touch Sako, wey you know say na the strong point for La République. You wait, na time wey e touch President Sako, wey because La République know say e no fit pay America money, make America pack President Sako as dem pack Sisiku dem and the others. As dem fool Sisiku comot for Nigeria, make e come take money for refugees dem, wey e come dey give people position. You go be this, you go be that. All man confused, no man no know wetin dey happen. As dem don see say dem no fit do that kind mafia again, dem don go now go bring wuna. Dem don compromise some of wuna. Attitude of a compromiser is the one which encourages distraction and destroy the focus of the people. That's philosophy. You follow his attitude. If you match wuna A and B, all wuna with Eric Tataw dem, all wuna, all of you have the attitude of a compromiser to distract the people and make them get weak mind. Just like wetin La République dey do now. La République, because of say dem want make their regional election be, dem dey out for weaken the people of Southern Cameroon. And I go remove a terrible audio today for tell the people make dem be strong. This is the last fight. Wetin La République do? All this thing wey wuna dey hear for Bamenda, wey dem dey do for threaten people. Southern Cameroon, your victory is coming. Your victory is coming. And you see wetin dey happen now? Dem dey wan destroy wuna focus. Dem wan destroy wuna courage. Dem wan weak wuna, forget wuna as a captured people. Don't be scared about whether dem enter wuna house, dem do wetin. No be scared about wetin General, whether na Eka Valerie. That one is a disgrace. Yi generations go face this thing wey dey do am. Make Biya keep yi for a general forever. I don tell all dem wey dem dey work for La République, be you a colonel or a DO or whatever, Tell Dictator Biya to keep you a general even in his grave. Some of wuna never ever hear that kind papa dem wey dem be don mess up for quarter, wey dem don old, then dem dey wan pass for quarter. Some grand frère wey e be dey Njaka, e know that kind grand frère dem. E point finger tell pikin dem for Njaka say, that papa wey you see so, this wuna suffer wey wuna dey suffer, na that papa so cause am. See, cavalry, all wuna wey wuna dey for that wuna military, wuna old age go worst. You go drive your motor so, stone go comot for window so, for inside enter your motor. Some of wuna just look wuna, wuna just know say thing wey wuna dey do. All wuna, make wuna be general. If you are a mayor, you are a government delegate, be for the rest of your life. For this God wey we dey, Biya don already, e place wey e dey sef, e don na die man. Just dey pray God say, even for grave, even the next president wey come, make e make you cavalry, make e continue for make you general. Your general go be na immortal, e no go ever expire. All of wuna wey Atanga Nji, wuna post no go ever expire, because the day wey your post go expire, na that day you go know say you are a bird flying in the air alone. Just know that. Because your old age, e go surely leave you na outside. Prepare your own out with your children. So my people, as I be dey talk, make wuna no be discouraged. Na that one wey you see, just like how dem dey use makongo, na just so dem be wan, the military dey do. So as the military dey weaken the people, dem wan weaken too the diaspora. Dem wan, makongo no make no post. Today don come write letter. I no know wetin John Wan Obi still dey go beg yi. If Dr. Makongo want to leave, he should leave. Mark Barata dem be don leave. Eric Tataw be don leave. Tapang dem be don leave. Eh? The revolution will continue. None of you. Look, as a chief priest of this revolution, this revolution is not governed by you. It's not governed by Mark. It's not governed by Chris Anu or by President Sako. It's not governed by nobody. It's governed by spirits. If your back don tire you, no dey come do politics say the people have written. Nobody no write you, Dr. Makongo. Nobody no write you. Nobody no write you for say make you come back. Me, priest, I say make you go. You be my elder man. I don respect you. But I hate hypocrisy. I'm very pure. I hate it. People dey for this revolution wey dem don play with the blood of the pikin dem. You shidon very quiet. You get countless of people wey dem dey for Kondengui. You never call no one out. You know dem very well wetin dey go on for Kondengui. Why you run Cameroon, go for America? Why you go take asylum for America? Because your life was in a threat. And those dem wey dem be dey with you, wey dem catch dem, wey dem go Kondengui, you know wetin dem face. You know wetin dem face. Just like how I be tell this wuna so-called Don Pacho, wey say dey for, I tell say, why you no tell Dr. Fontem? Dr. Fontem too be wake up sometime. Just like how dem be send Barrister, how dem dey call yi? Agbor Balla. Dr. Fontem come too sometime. And Chris Anu, they wanted to do me this. Chris Anu for Don Pacho, that fake SCBC. I tell Don Pacho say, na just say me, I never get that natural camera. My laptop, e dey want, but when I go don service am, I go call wuna, make wuna come. Dr. Fontem go dey do some fake interview. I ask Don Pacho, make e ask Dr. Fontem. I go dey call wuna one by one, if only wuna no go deny. Me, if I hold wuna for interview, all wuna go run because I know wuna last. I ask am say make dem ask Dr. Fontem say which document e signed with La République before dem release yi. E no fit give that clue. Hold dem all. Ask Dr. Fontem say, look, we get some very, look, that craze man for Yaoundé, I mean for Douala be talk true. E say Englishman yi problem no be Francophone man. Englishman yi problem na we. Make dem ask Dr. Fontem say the document wey yi and Barrister Agbor Balla dem be sign before their release. Make e tell we the clause of that document. He can never tell you, even for yi die bed, e no fit tell you. He can never tell you. But you hear dem go go for ABC for send distraction to the people, just like how the Makongo dey do. If you ask Dr. Makongo say, why you never condemn Sisiku? Why you never condemn Ayaba yi distraction wey no dey ever bring unity? Why you never condemn the killing for Guzang, why you never condemn all those? E no go tell you. But as e see IRS comot, whoop! Yesterday, e be dey wait na yi. E be dey wait na yi. E don go make long letter based on the IRS, put all the big big grammar. Na why I don tell some people dem say, me, I no dey give wuna title say doctor. Na dull people for Ambazonia dey give doctor. What's the meaning of doctor? Somebody that does a practical thing to your life to enable you succeed. Some person wey dey do some practical thing for your life, practical thing wey e dey give you victory. If you be sick man, doctor dey help you for give you, make you well. But wuna own doctor dem wey wuna get am, wuna no dey help Ambazonia for no nothing. For nothing. Wuna dey cause na distraction, dey write grammar. So if dem want to go, let dem go. At least I don finish with Dr. Makungu yi own side. I don finish with Dr. Makungu yi own wahala. So Ambazonians, no need for beg whether e dey come back or e no dey come back. Eh? Wuna forget that side. Now, make I go for IRS. This document. And why e dey come now? I wan go for IRS. Na Mercyful Truth I dey, make man no vex. If you dey watch, you click share. This document, e come for me for middle night. This document. Where's my camera? Hold on, na so I get put am make e shine fine. Oh, that light too much o. Oh, shit. Make I move the light small. Yeah, I want am make we look this document. When you dey thief, you no know say na only through Yahweh wey dem go catch you. I don say as editor dey struggle for change the thief. Yeah, God, have mercy on Ambazonia. See, Ambazonia problem, Ambazonia demself. Ambazonia. Wuna make I reduce light for this phone, abeg. Wuna give me 1 minute. Yeah, e don go right for up. Make I see, e go come now. Ambazonia problem, Ambazonia yi self. Dem don send Eric Tataw prepare very well. As just like how Sisiku be send that woman for prison, make go destroy the United Nations General Security Council. Dem don send, now na Eric Tataw don go move IRS. Say FBI dey come, FBI dey come, FBI no dey ever reach. FBI still dey for inside Guatemala. Oh God. Wusai that picture dey? FBI dey for Guatemala, e dey come, eh? FBI dey come, FBI dey come. Wuna tell Sako say FBI dey come. Wuna dey see the picture fine now. Yeah, na yi this so. Make wuna look. Okay, good. Na the picture this. IRS. Tax. Tax. Na the picture this. The title for this document wey dey for my hand so, for on top, dem write na Ambazonia Foundation. Ambazonia Foundation. For this IRS wey wuna dey see, the Ambazonia Foundation, who create Ambazonia Foundation? That's the first question wey I like make we be very, very attentive. Then you go know who be the thief. Then you go know why Helen Akonji be send me that message, say make I no call yi name. Me, I like people wey dey think. I no like people wey dey talk like buffoons. Yeah, I don see University of Buea dey talk say dem wan withdraw Mimi Mefo yi journalism degree. Tell University of Buea say before dem withdraw Mimi Mefo yi own, we get three useless journalists out here. Make dem withdraw their own. Tell University of Buea say before dem wan withdraw Mimi Mefo yi degree, say we get Tapang, we get Eric, we get Mark. Make dem withdraw their own first. At least we know say Mimi Mefo stand for one Cameroon. But we get some hypocrites. Make dem withdraw their own first. Eh? Make dem withdraw their own. Now, I want to take you to education. Me, I no dey wey I dey talk. I don tell wuna say I no go big school, but the wisdom of my fathers is on me. I want make we analyze from A to B to Z to Z. You know say when you move some document, you no know say na for there dem dey catch you, say you be thief man. And I don tell the people of my archives, my archives people, make dem keep this document for we. This is very important. It's not supposed to be out there, but e don come out. But this document is very important. First, who register Ambazonian Foundation? Ambazonian Foundation be registered by Tabe Nyang when Sisiku was the president. Sisiku, e be the first interim president for Ambazonia. When Sisiku be come, the first 3, 4 months for Sisiku, e be get small distraction wey dem be dey call yi Johnny Just Come. Make I laugh small. God. E be dey call yi Johnny Just Come. Now, Sisiku, wuna be don dey hear me before, wey I talk say why Sisiku go jail, all money disappear. As I see the document, I glad. I be wan do live show na yesterday night. Something tell me say sleep first. I sleep. Today I don make my small small calls and everything. Dem confirm am say yes, the document be legit, and I was very happy. Sisiku na the first president wey e create bank account for we, na Brado be dey control am. Na Brado be dey control the account. Ambazonia Foundation na the first bank account. No be Sako, no be Sako create this account wey wuna dey see. No be Sako. No be Sako create this. If you go back for Sisiku yi live video dem wey still dey for this very phone, and I say I no wan move this document. I for take wuna go back for my Facebook for 2017. For 1st of October 2017, yi Sisiku confirm am for yi presidential speech, say na yi create this account. Now, remember say I be don tell wuna for here say when this account was created, there was no distraction. There was no distraction in this revolution. There was none. It was fresh. There was nothing because by that time, me, Kuku Blinks and Gili Gili, we be don shut up Tapang and Mark. The videos dem dey for my, if I dey talk for you now, if you hold some other phone, scroll go down for my page, struggle go down for 2017, you go see am. Hard Talk, Marcellus Atanga, Marcellus dey there. We be don shut up Tapang. Wey Pa Tassang come make an audio, I mean a video. E talk say if the parlor is too hot, or if the kitchen is too hot, go to the parlor. That phrase be dey outside. Wey dem suspend Tapang dem all. Na after this, wey this thing comot, Mark Barata be go quiet because Pa Tassang be call yi for back after that, apologize for yi. Mark Barata can testify. There was no distraction. Tapang by then be dey vex with wetin Pa Tassang do dem and how Bala comot, Bala no recognize dem. E be just dey neutral. Tapang no be don decide then for join AGC. I have all the archives. My Facebook will tell you. Na why I tell wuna say I no be Johnny Just Come. Now, Ayaba Cho be don reject Sisiku. E be just dey na yi cool. The money was flowing very well. Now, 1st of January, and na 1st of January, no, 5th of January, if I'm not mistaken, 2018, they arrested Sisiku. Before they arrested Sisiku, Sisiku be don comot for America. I want all of you to listen. Please, if you're watching, click share. Share this video. Sisiku be don comot for America for go collect money. Where dem be put that money? Dem be put that money na for this account. Na why you see Helen Akonji be call me, tell me say make I no call yi name. Ask yourself, Eric Tataw talk say this account, eh? This account, and also when I dey put the truth now, dem go vex. Eric Tataw talk say this account, dem be just create am na for January. Na lie. It is the first ever Ambazonian account. And then some caller call for yi phone for distract Ambazonians dem wey dem dey contribute for war draft wey dey happen for Bamenda now, wey fire dey happen. Say no, balance sheet for your tax income, dem dey give you na from January. Na lie. Tax income even for we for place wey we dey, e dey come na for April. Na April wey your tax, dem dey give you your tax, everything wey don happen, all your tax wey you, na for April e dey come. Now, remember say Sisiku, before dem wan arrest yi, Sisiku don dey run Ambazonia for close to 6 months. Dem be elect Sisiku as president. We get our first president around August, if I no mistake. The archives are there. Around August, wey Sisiku be dey president. Yi the Eric Tataw no even know the date when e join. When e join the revolution. When e comot Ground Zero come America, yi Eric Tataw no know date. You no know date. My Facebook is an archive for you. If I'm lying, go to my Facebook. I was the main supporter for Pa Tassang and Sisiku. Eric Tataw no be know that time. Mark Barata and Tapang, they were rejecting him. Eh? They were rejecting him. So let me explain to you. From August, where, if I'm not mistaken, wey dem elect Sisiku, if I'm not mistaken on the month and the date, Sisiku run Ambazonia from then till the 1st or the 5th of January wey e be arrested. Now, during the period wey Sisiku run Ambazonia, e be dey use na money for yi pocket? No. It was from the Ambazonia Foundation. Why did Pa Tassang come complain? I want you to keep it because we are facing the United Nations General. That's why I'm doing this merciful truth. This merciful truth is not about anything for to keep you distracted. This merciful truth is to keep you focused because just like how dem use Sisiku, the La République dictator, and the people use Sisiku in jail to destroy the UN Security Council meeting. Now that's why you see they brought out this IRS, but with Tabenyang to be able to distract the people's focus, let the United Nations think we are distracted for this United Nations General Meeting, but it will not happen. Okay? It will not happen. Now, I want to tell you this. I want you to hear this. When Sisiku run, na from that Ambazonian Foundation wey Sisiku use pay yi ticket, visit every country. Every country. Somebody go talk say Sisiku be dey work. How much do they pay a university lecturer in Nigeria? Is it up to 1 million naira? How much is 1 million naira? How much is 1 million naira? How much do they pay a university lecturer? Go and check, it's online. Check the salary of the university wey Sisiku be dey teach. Let's follow facts. I no dey condemn am, but I want to bring you out. This is merciful truth. Go and look. It's on Google. How much they pay a university lecturer in the university wey Atiku Abubakar University. Go online on Google now. Type it, pap, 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 pap. You go see how much they pay Sisiku. You go tell me whether e be dey use na money as Eric Tataw dey wan use tribalism for destroy the revolution. E go tell you whether Sisiku be dey use na money for pay flight. Fat lie. Sisiku was the Ambazonian Foundation. Na for dey money be dey comot for pay flight, and none of we be grumble. He's an Ambazonian. He was serving the people. He had the right to use the money because he could not take his money from his pocket. That's why any person wey don destroy this revolution, I tell wuna say make e go mortgage yi house like Ayaba dem. I never tell Sisiku make e go mortgage yi house because he was using Ambazonian people money. Na why that Pata Sang question Milan Atem for money wey be work for Webmaster. How money for Webmaster be paid if Eric Tataw talk say na when Sako come wey dem be operate? I just watch yi show. I just looking for that, just dey laugh as the moron, the buffoon wey no know formality for journalism, dey wan try for distract Ambazonians for war draft. I just look here, I say this is a clown. E say na for January. And then why e be make Pata Sang attack Milan Atem? Wetin make Pata Sang attack Milan Atem? Na where the money be comot? Na for Ambazonian Foundation. So you realize say Sisiku, before Sisiku wan go jail, money be don be. Now, make we leave when Sisiku go jail. Sisiku go jail on the 5th. Before dem wan put President Sako as president, as I hear that buffoon be dey try for distract wuna, say as Sisiku dey go jail, dem be don already hold meeting for back. Na lie. When Sisiku go jail, e take almost 3 months. Na Barrister Bobga Anthony be get for be president. No, look, I want you to get a calm brain because we are facing this merciful truth is to keep you focused. If you know you are going to have a distracted mind, please don't watch. This merciful truth is to keep you focused, to make sure you continue paying your draft, and to prepare yourself for the future battle. That's what I'm doing. As a chief priest of this revolution, this merciful truth is to keep you focused. If you know you are a weak-minded person and you're going to be distracted here, please leave. I'm doing this merciful truth as the chief priest of this revolution to keep you focused and to prepare you for the United Nations General Assembly, which is coming. So that together we will make ground zero hot and not be distracted by these buffoons and this IRS wey dem don bring am. Now, from there, you go see am say, from the time wey dem wan put President Sako and the time wey dem wan form My Trip to Buea, money don dey pass for inside that account. I dey wan tell wuna how e happen. From the time wey e take 3 months for dem for put President Sako, or 2 or 3 months before dem come in with the president, then President Sako come be. Before President Sako wan launch My Trip to Buea, Helen Akonji and Tabenyang Brado were controlling the Ambazonian Foundation. I want us to be very, very clear. Before My Trip to Buea wan be launch, even after Sisiku don go jail, Tabenyang Brado and Helen Akonji were controlling it. Helen Akonji was still the treasurer, and Tabenyang Brado was the financial secretary. Now, because everybody be dey worried when dem be arrest Sisiku. Everybody be dey worried. Some people dem be ask say na money make dem pay, wetin dem fit do? Wey we be dey hear that time kind kind lie dem from all sides. Kind kind lie. This is merciful truth. He who has wisdom will hear. So from that period, money, dem arrest Sisiku on the 5th, if I'm not mistaken, of January, wey dem take dem from Nigeria. From the 5th to when President Sako come be president, to My Trip to Buea was launched around June 2018. My Trip to Buea was launched around June 2018. So before then, all that money has been coming in. Now, when President Sako came in, Brado said there was nothing. Brado said there was nothing. There was nothing. There was no money to even pay even the SCBC bills. There was nothing. That is why My Chief Buboya, if there was money, My Chief Buboya would have not, they would have not launched My Chief Buboya. Why did they launch My Chief Buboya? Because there was no money. There was no money. So this is how we were. This is where we were. Sisiku was flying the streets of America with convoys and good cars hired. And then immediately he went, everything came down. Then My Chief Buboya start. Now, in My Chief Buboya, President Sako say we had 800,000. Now, that's what he declared. The extra figure for My Chief Buboya shows there is $500,000. There are two monies which I will hold. I still have Tabenyang Brado's messages here. I think I'll show you guys. If I'm not, I'll check the phone if it's still on this my particular phone. If I've not moved it to my drive. Brado said they gave $100,000. That one be say na the call. Me and him had that call when this issue of My Chief Buboya. They gave $100,000 for Tsunami. When President Sisiku came out, they started doing this thing. When he started doing this thing, that money was blocked. I followed up. They say Brado blocked it. He said the president in jail has given order. Now, the $500,000 that was in that account, that run from when Sisiku went to jail before My Chief Buboya, we have two people that have to tell us, Brado and Helena Konji. Either that money has been kept. I said it before. Say either that money dem don keep am for give Sisiku when e comot jail, that money, or Brado know what he's up to. There is $500,000 which came into that account from before Sisiku went to jail. Me, I'm very, very, if na Sako thief money, I go comot tell wuna. I no dey hide. Na blood from Ambazonia. If e hold me tomorrow. If na Sako thief money, I go comot talk very, very well. And even for the 800,000 wey President Sako mismanagement be dey dey, and wey e comot, e talk am very well. Say there was mismanagement. That's why e come up with the county and the LGA, wey dem dey handle am now, wuna dey see the result. So if there is 1.3 or whatever figure wey dem dey call, we have, why is Helena Konji hiding? I want to have a personal interview with Helena Konji. Helena Konji, why wuna dey only call President Sako yi name? Helena Konji, the woman who was Sisiku's treasurer, tell her that me, if she's running, I have her message. Let her come to talk to me. She knows the truth. Why all of them dey protect, dem dey hide the woman? Why dem dey hide the woman? Why are they hiding the woman? Why dem dey hide the woman? See, me, I'm very straight. I don't like all this. See, call Tabenyang Brado. Say before e wan come talk with me, make e come with Helena Konji. I'm ready for interview. I'm ready. Let dem come, dem two. Helena Konji and Tabenyang Brado. They will never, Helena Konji will never, will never. Immediately you call her name, she will leave. Well, let's be very serious. If you know you are a serious patriot of Ambazonia, eh? If you are a serious patriot of Ambazonia, tell Helen Akonji. She's the only treasurer of Ambazonia that has never known. Nobody knows her face. Tell her to come, that I want to have a one-to-one interview with her. She will run away. She will run away. The account declared by President Sako was 800,000. 500,000 was up. Let me ball this Bayern pikin. Let's say that song. I don't know say come on. 500,000 was up. Let Tabenyang Brado come. But you see, they will not come. It is a trick by La République to distract Ambazonians, to show the international government. You see that document? You see this document? Don't be scared that at the UN General Assembly, you might see this document wake up there, God forbid. Don't be scared. I mean, don't be surprised. I mean, sorry. That at the UN General Assembly, you see this document. Don't be surprised. Don't be surprised. Don't be. We have demons. It's from La République. You see what everything that is happening. It's from La République. You know, now they don't have nobody to go on that desk and destroy. They want to show the international government that we are divided. They want to show the international government that we are divided. That's all they want to show. You remember say before we wan go in for get the UN Security Council, Sisiku from jail e send person wey the interim government wan go dey. Dem see na two people. Na even wuna see that BBC journalist talk say, dem tell Chris Anu say, "We hear your government is divided." So you see this thing wey dey come now. Na from na La République e game. I be don always tell wuna say when we dey go towards victory, go get the distraction. Wuna never notice am? Anytime wuna notice say why the paper comot now, bullet just ring for Bamenda. War draft, Bamenda don be dark out. Wey Bamenda dey hot for 2 days. For 2 days, bullet don dey ring. Then suddenly, yesterday dem kill Mad Dog. Today dem bring IRC. Only for weaken Ambazonia. Wuna be mumu? Wuna no get sense? Wuna sleep for wuna brain? Even me, I no come for this show. Na whether some of wuna dey look some of wuna, that's na whether wuna dey really think. Ambazonia, Castel and this La République beer, that sha, dem don block wuna head. Even me, I no come. You, all wuna dey claim say wuna go school. Wuna never can write, write English, write English, this, that. You, when I even dey for my work, wey I dey struggle for make post. Even I no make English fine. Oh no, Prince Jeka this, Prince Jeka that. Small thinking, you no get thinking. Common sense no dey some of wuna. Common sense, e no dey you. I no know whether that wuna 5A dem, that wuna 11A dem wuna be dey get, dem be dey dash wuna, no dash wuna. Wuna be do na cram work. Because small for join one A plus A, A plus A, you see this tribalistic one, say, why not Buea? Ma just block you because you never follow my live show before. Eh? For join one plus one for add am. Remember, just of recent, before, how many months ago, wuna wan go United Nations Security Council, distraction come. Sisiku dissolve government. La République paper pick am. All thing for distract wuna focus. Wey me, Prince Jeka, wuna chief priest for this revolution, I don tell wuna before say wuna unity, the majority when dem unite, La République is scared. Dem go find every way for distract wuna unity. Na why wuna dey see dem never want am get 1,000 people dem dey fight. I be don tell wuna that one, no be today. I repeat wuna for the case wey Tapang be raise $18,000 for Dr. Fon Tembi motor. E no make mistake, dem hack, dem take yi off. I repeat wuna for the case wey Sisiku be dey rule. Dem be say we be dey so united. Sisiku get convoy everywhere wey dem dey receive the president, flag, everything. E no play. Dem pay more than 1 billion CFA for hire plane from Nigeria. Make dem bring Sisiku. Now dem dey manipulate yi. Now some person even talk say Sisiku. I be tell wuna last time say for this revolution, mo be very frank. I tell wuna all, I no hate no person, eh. But if dem tell wuna say why some person hate Prince Jeka, I like for repeat am, I repeat am again for wuna. That person no go tell you say I curse some man yi mami. Some of wuna dey curse me for here. If dem ask you for your life now, wey some of wuna dey insult me. If dem ask you say, you dey insult Prince Jeka, say Prince Jeka do you wetin? Some man no go tell you say Prince Jeka curse my mami, Prince Jeka curse my papa, Prince Jeka insult me. E no go ever tell you. You know wetin e go tell you? E go tell you say Prince Jeka is against my interest. The only thing wey all man for this revolution, wey people dem dey today for inside this Europe, dem dey wan poison me. If dem give me glass water, if dem see my glass water pass so for some side, dem go put arata bomb for dem and drink die. No be because I curse their mama. Na because of interest. Wuna dey hear action dey happen for Bamenda today. Time wey groups dem be dey take money, which group be dey do action? Na county by county, LGA by LGA, wey dem still send Eric Tataw make come destroy am. Na me I stand for so with this interim government. Na county by county dey bring fire for down. Wuna don just hear AGC wey never do no nothing for side. E just wake up with Lucas Aso say na dem dey control Bamenda. For where? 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 Where dem dey control Bamenda? Where? But some of wuna no dey still wise. Wuna brain dem no dey still open. Say the unity, whenever we dey united, La République dey ever want come scatter. Where? Where? But na me so I move chop for their mop. I destroy middleman monopoly for inside diaspora. Diaspora all dem dey for here. I be ask wuna last question. Say all man dey wan poison me because I tell dem for this revolution here very boldly and clear. I say some of wuna dey take 10,000. Ayaba Cho never move yi money for yi pocket for pay some flight. Na lie. If you contribute 50,000 give Ayaba Cho or give any person, say make pay some flight for go some side, na from that money e go move am. Na from that money e go move am for pay e flight. Na from that money e go move am for pay e hotel. Na from that money e go move am for pay everything wey e get for use am before e wan send some money for ground. But for county by county, LGA by LGA, you no go move one thing. If you send that boy dem $5,000, wey wuna dey hear that action dey happen for Bamenda for all side, wey these demons dem dey wake up for diaspora say dem dey do. If you send that boy dem 1,000, that boy for Ground Zero, you get Gucci shop. For Ground Zero, you get Versace. For Ground Zero, you get design clothes. No. The only thing wey that fighter go think na for buy kalash. The only thing wey that fighter go think na for buy groundnut, because e know say na e life. Na why wuna see action don dey start for ground. Na why wuna see am. Because when you send that pikin dem $5,000, that pikin dem no go think for enter shop for buy Gucci and Armani. E no go think for pay some flight for go for some hotel. E no go think for go for South Africa for go collect money. E go think na for buy things dem. Na we see all dem so dem dey vex. But let's be very frank. It was the best thing to do. Na why La République dey do all the agenda? Na distraction. Distraction. Na distraction for distract all we again. But some of wuna no dey ever wise. Some of wuna, wuna brain be so locked up. The strongest, even Chris Man for Douala wey na Southern Cameroon, that boy say comot mbo. Even the Chris Man for road, e tell wuna say the unity of Southern Cameroon is their victory. La République dey always attack when we dey unity. Why this attack dey come now? We just comot for war draft. We people don pledge more than one point something million for war draft. Dem don start hear fire for war draft dey happen. Eh? Fire. The war for Ambazonia no be war wey dem dey fight na every day. If you don see Taliban, you don see ISIS, na the strategies dem that we get for use. I don ask wuna some day say, wuna don ever see Taliban dey appear, dey get 1,000 soldiers? Na lie. Wuna see dem dey waka for bush, maybe na 200 people dem dey waka. But what happen with Taliban na network. Ambazonia revolution, every man want am make Biya comot for chair. All Southern Cameroonians, no man no like am for shidon for that country again as e dey. Because if you wan look, the majority of people wey dey travel outside na Southern Cameroonians. Now, the networking is what has to take Biya and all of them out. Some of wuna understand wey say did this and that, this no happen for this place. No, we no must shoot gun every day. E no been about shooting the gun. E been about the impact wey you give am. E been about the impact. See, for Victoria, gun never hala. But the motor wey dem comot, dem burn am for ghost town day for Moliwe Road. You know impact wey e give am for inside Victoria? No man no dey comot for ghost town day. Those are impacts. Those are impacts. But some of wuna, wuna be so carried out, so emotional, wey wuna go tell fighter, "Hey, comot." Wuna don see am say fighters, dem no dey die anymore again because dem no dey shoot dog, dem no dey shoot gun anyhow. Dem no dey shoot gun anyhow. For inside that Bamenda, this Bamenda wey e dey happen hot now. Wuna see that fighter dem be shoot gun? If dem be dey shoot gun, dem no for kill that policeman. Dem kill that policeman na because of say dem dey work in silent. Military dem be dey shoot gun upside down. I say, why military be dey shoot gun? Military be dey shoot gun because dem no know who be dey kill. Why military comot today, go enter houses, dem dey find? Because the boys dem for ground, dem don wise, dem no dey follow wuna dirty sentiment for diaspora. Military dey search people that today for Bamenda because those military people dem kill am. Dem no know which side dem comot. Dem just find dead body for quarter. Dem no know if dem comot na for the house, if dem comot na for the house. That is the Taliban method. That is the Taliban method. And na through that method wey the boys dem don wise, because we get our territory. No be the one thing you go hear some person go cry, "Why ghost town no dey Buea?" Why? It's not about how many soldiers you kill sef. Na about the impact wey you cost. See, military be just dey shoot shoot for up. They were confused. Dem no be know who go be the next wey dem go kill am. Because they don't know who is the fighter and who is doing the killing. Be smart, Southern Cameroonians. Be very, very smart. Don't be a fool. We are fighting a guerrilla war. It's not about shooting guns. It's about destroying the targets. I be don tell wuna say French, you fit kill all Biya dem. Dem go borrow the one dem for Chad, borrow the one for Gabon. Remember say Cameroon be dey, e dey under CEMAC. E dey under CEMAC. If you kill all the bees dem for inside Cameroon, wuna know wetin be bee? Bee mean say, you know beehive. If you destroy beehive, you kill 10 bee, many dem go still dey come. So if you kill all military for inside La République, dem go borrow the one for Chad. If you kill all the one for Chad, dem go borrow the one for Benin. Dem go borrow outside. But if you destroy the economic impact of what gives them money, the beehive for go away. Check bee. Na bee house this, like this my house, how dem call am? This my clothes, this na beehive this. This is a beehive. Let me give you example. Because some of wuna dey so, wuna go school, but the school comot for wuna go do na cram work for school. Wuna only know for kam talk, "I went to school, I went to school." Don go cram white man book, but you no even get small common sense for your village. This is Beehive. This Beehive stand for here. If you come for here, you come dey move na one one bee, one one honey bee, one one honey bee. Bee dem go still remain for there. Bee dem go still dey for this house. Na military dem, that military na bee, na Ambazonian this. This is Ambazonia. Na honey bee dem dey pack so. The honey bee dem wey dem dey for this stick, for this Ambazonia, wey dem dey wan suck Ambazonia honey, na military dem. You dey for here, you dey catch na only one, you dey kill one, you dey kill one. Plenty dey still dey there na. Dem dey look you like say you be foolish man. But now, if you wan do, you go come na for the source wey that honey dey wan take dey stab the nectar, you come destroy am. And wetin be that source? Na wetin Frenchman dey fight for. Na your natural resources. Wetin dem dey keep dem for your natural resources, destroy everything. Make the economic sabotage be strong. Bankrupt the economy. Cut off everything wey French get interest in. And that is when your victory is coming. That is the nectar. That is where the source of the honey is coming from, not the bee. You can kill the bee, but the nectar is still there. And more honey bees will come to that nectar. This one, dem no teach you for school. This one na common sense. As a chief priest, my ancestors dem dey drop am from above. Ma tell you. Na why that since we intensify for economic sabotage, see, flow dey the whole La République, money no dey. Which day wuna don ever hear say Minister of Territorial Administration get accident? Which day? Na for inside Ambazonia revolution. Wey sample yi. Money no dey. If you take na plane, money for even pay fuel plane, e no dey. It's to tell you that we are destroying. Na the beehive wey e be hold France for that part. Na the beehives. That beehives na the wealth of Southern Cameroon. Na wey dem be take am hold Ahidjo. Wey French people dem no even do no nothing. So once we destroy everything French in Southern Cameroon, dem will pack and go. And we don already dey do am. CDC, e no dey function again. Pamol, e no dey function again. Sonara and the rest, everything has to be taken off. And that's why we have this war draft. So you see all these demons dem wey dem dey come distract wuna, be focused. Now we get a target, United Nations General Meeting dey come. How focused are you? Dem don bring one IRS. IRS wey don come show very well how Tabenyang don thief fine. I be don ask wuna some day, I say, all wuna for here so if you be wise man, except say wuna be boot people. Because Lapiro be say, ere for Mbutuku na Njame for those. If all wuna be wise man, if all wuna don stay for Tiko, for Kumba, or you don be inside Southern Cameroon, ma ask wuna, which thief man dey ever keep person wey no trust am for place wey money get for enter? Ma ask wuna. If President Sako, I dey always repeat wuna this thing when some people dey say Prince JK dey support President Sako. See, from President Sako yi way of doing things, you go know say na man of pure heart. If na me, Prince JK, I wan enter for that place, the first man wey I dey kick am out na Tabenyang. Ask Fombat when e concerns Fako money. Me and Fombat, we don deal with Fako for long. Ask Fombat when e concerns Fako money, as me I be dey deal with yi. Ask Fombat when e concerns Fako money. If na me, I be get for be president, as I dey enter that place, Hélène Akonji wey dem never ever see yi face. Wuna no see Ma Irene yi face for outside. Wuna no see Ma Irene yi face for outside. If na me, I dey kick Tabenyang out. No thief man, ask all grand frère dem for inside Africa, dem know. Dem know say one of the highest mafia people for inside Africa, dem comot na for Southern Cameroon. If you no know, no so. I be pikin wey I don dey for street. One of the highest people wey dem know for talk, dey move money for person yi hand for the whole world. Dem know say one of dem, dem comot for inside Africa. Even for Africa, dem dey respect Southern Cameroonians. If you don't know, know so today. Your elder brothers dem for inside Europe and America, na one of the highest people dem wey their talk, only for talk, money dey come for dem. Ask dem say, dem fit ever gree for put some person for place wey money dey fall wey dem no know yi? Ask am. The one of the highest mafia people for inside Africa, e comot na for Southern Cameroon. One of the highest. If you don't know, know today. Dem dey ever call their name dem George Waka Waka and all those kind name dem. I no wan call some grand frère name here wey wuna carry talk. Some grand frère wey you no even understand the experiment, no call some man name for here. Some person go start say that before don go call your name. One of the highest mafia people dem, you know wey dem dey for this thing. You know, na inside Southern Cameroon. Ask dem say, place wey money dey fall, you fit put person for there wey you no know? Dem go tell you say na lie. Dem go tell you say na me I be dey Sako. As I dey enter for that place, I dey kick Tabenyang out. I di kick Tabenyang out. But Sako no kick Tabenyang. E no check say e be Manyu man. E no check say e be whoever, as this people dem di talk am. As this one dem di talk. E leave even the Sisiku, e girlfriend wey e dey dey. E no check whether Elena Koji never ever show yi face for outside. E no check am. E say, "Ma sidon, wuna be comot na under the president wey I trust. Wuna sidon for dey." Then dem come back come show. Na why I dey tell say, na from this kind thing dem me I dey learn. I no dey ever trust person for life. Aye, especially place wey money dey enter. I no dey ever trust. The trust wey President Sako give Brado, na yi wey Brado come do yi so. If e be move some person, put am for there, that person, if e be just enter, e put person, that person for dig out everything, tell you the truth about wetin be dey happen for that money before e wan even move forward. Let e for come hala for wuna for outside. But e no be fit. So, Ambazonians, let's be focused. Let's be focused. And ma go for Swiss talk, ma talk small. Ma go small for Swiss talk. I don dey hear talk say Swiss talk don die, Swiss talk don die. I be don write this post before and I go do this one complete. Please, if you are watching, na my official page this wey I go do this show. So you fit like follow the page. I go there. If you follow am, you go get notification anytime wey I come up with merciful truth. So if you dey for the page, like and follow the page. Make I go on with this Swiss dialogue. You see, for tell wuna say Swiss, e be very serious. Eric be carry come run run mop about Abdul Karim. E no stay. Swiss dem make one call. Abdul Karim comot. Dem move Abdul Karim from jail. Abdul Karim comot under the Swiss help and other countries dem. E no stay, Sexy Chris Anum yi mami too comot. Now, I wan tell you something. I be don talk before say if you get one bread for hand, you no go throway that bread for bush say you dey wait make some bread come. All these people dem wey dem dey talk about Swiss talk, ma go for AGC. AGC be dey tell we about Basset. I no know whether that country dey still exist. If you hear some time dem say dem don go write with some UN wetin, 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 Basset. Some kind country wey I no know whether e go ever exist, wey dey for inside Spain. Till today, we never hear. Everybody wey dey condemn Swiss talk, you never bring nothing for table. Nothing. Look, look, njanga and white cocoa with red oil with pepper. Person go chop am for lunch. E better pass the eru wey some man dey dream about am say dem go cook am for next week. You hear me? Burning cocoa, white cocoa with toto. That mean say that oil, you never chop that chop wey dem put oil and fish. That toto, we dey call am toto, wey dem put pepper, dem knack am so toto. White burning cocoa and that pepper, e better pass man wey dey dream pot eru with kanda and meat, wey never ever sure who go cook am. Make I tell wuna something. This Swiss dialogue, na why I tell say Ambazonia, na we be the problem for ourselves. Any man dey wan be Mandela and this thing. Sotey as dem don go fool Sisiku for jail, say dem dey say Sisiku Mandela, Mandela. Yes, yes. Mandela was in jail, but Mandela had a strong wife. I be don ask all wuna say Sisiku no get woman? Wuna dey come waka. Sisiku no get woman? Dey pay some, wuna be witch? Sisiku no get woman? E no get pikin? Mandela be go jail. Na Winnie Mandela. E no even care whether be Archbishop Desmond Tutu be dey exist. Go for South Africa history, go make dem ask you, dem go tell you say dem honour Winnie Mandela, the wife of Mandela, even more than Mandela. It's just that Mandela be get that international recognition. South Africans hold Winnie Mandela in high esteem more than Nelson Mandela. If you don't know, go and study. Go, wuna wey be John Book. Because when Mandela was in jail, it was the wife that gave him strength. I be don ask wuna all this Eric Tataw wey, na Eric Tataw be woman for Sisiku. Any 2 2 minutes, Sisiku this. Na Eric Tataw be woman for Sisiku. Sisiku no get woman, Sisiku no get pikin. Sisiku no get brother. They cannot. Now, make I tell you some one thing for some of wuna wey wuna dey open wuna mop dey talk. I wan touch this Sisiku point small upon this Swiss dialogue, then I conclude my show. I be don open my mop here tell wuna all say even some person wan negotiate for jail, Sisiku na the last. And tell Eric so. As e dey work with the compromiser dem, if some person wan negotiate for jail, Pa Fon Ngalafon, Pa Tassang, Barrister Yambe, Barrister Shufai, and the rest, Dem can even negotiate for Ambazonia, not Sisiku. Sisiku for jail dey like Polycarp Ababa, e dey like Menno Zie. If you ask me why, I go tell you. When Sisiku be dey president for Ambazonia, La République, na why I tell wuna say wuna get very low brain. If you dey understand this philosophy, this politics for international well, you go don know say La République be don plan Sisiku yi arrest, wey e no be even know. Wuna remember some newspaper wey be comot for here, wey all we be dey look am say na fake from La République, wey dem be talk say Sisiku don embezzle money? Wuna remember? Wuna remember some newspaper wey be comot, dem say Sisiku don embezzle money? Wuna remember that newspaper wey be comot for La République? That newspaper be na international warrant of arrest for Sisiku wey wuna no be even know. Na why I say no international government fit ever open yi mop talk for the release of Sisiku. Why dem talk about the release of Kamto? Kamto yi hand no dey for anything about embezzlement. La République be don prepare Sisiku yi arrest since. That newspaper now wey dem be move am, we no be argue, talk about am. We just sidon quiet. We be just sidon quiet. Now, dem be don prepare now the arrangement wey he the Sisiku no be know. E comot America, pap, e come enter Nigeria. Say e dey come for collect money for whether na wetin ever. Dem arrange for there, dem don pay their money for Nigerian government. The two country don already arrange their airspace. Pap, dem pick dem for there, dem bring dem. Now, all dem dey Kondengui. I'm telling you the truth. Na why I be tell wuna say if wuna like Sisiku, wuna buy coat, buy shoe, buy everything. But the only people wey dem go liberate Sisiku na Ambazonia. Na why we fight this war. And before we liberate Sisiku, we must arrange with La République how for pay that money wey dem dey talk. I be don tell wuna since. No person, no person, all that nonsense wey Eric Tataw dem dey do, dem no ever release Sisiku. Except say e destroy this revolution all. I be don talk am before. I talk say dem be mistake for release Barrister Bob Bala in the name of peace, wey dem no destroy this revolution. But this time wey dem don get Sisiku, dem can never, ever, ever miss. I be repeat am for wuna, and I will still repeat it today, tomorrow. Not because of say I hate Sisiku. If e comot tomorrow, make e come tell me if I be talk na lie. Make e come tell me if I be talk na lie. That warrant of arrest, that newspaper wey dem put am. Now, as dem bring Sisiku for Cameroon, no international government, no diplomacy, even Atiku Abubakar cannot open his mouth to talk to Cameroon government. Because do you know why? Sisiku has once been the general manager of SONEL. SONEL, e dey like Sonara. SONEL even pass CDC. If you know how much be the income for buy equipment for SONEL. Now, dem dey target say Sisiku be don embezzle billions before e wan leave. Now, with that target, Sisiku can never negotiate. Even all Ambazonians in jail go out, La République still has the right to keep Sisiku. I no know some day wey whether wuna go reason, wuna brain go open. Wuna dey only look na hatred, wuna dey only look na witchcraft. But wuna no dey look the real truth. Wuna just look na hate. I no hate Sisiku. He can be my brother. But wuna no like truth, Ambazonia. Truth dey bite wuna. Truth, wuna be cursed. Wuna be cursed. Na only the freedom of Ambazonia can liberate Sisiku. And it had to be on negotiated terms. It has to be. But wetin e dey do for Kondengui is a very bad thing. If na person wey wise, e for just sidon quiet, dey pray to God. Because e don already fall for the trap. Even we have to move everybody, Sisiku for that jail, e dey like Menno Zie, e dey like Polycarp Abba Abba, e dey like Ondong Ndong, e dey like every, na so e dey for that jail. Even without the Ambazonian revolution. Even without the Ambazonian revolution. Now, if you go for any international government, you go cry. Biya go just move that newspaper, come tell you say na you dey encourage corruption for yi country. If you just go for any government now say dem don lock Sisiku, this, Biya no go even just talk, bim, e go just tell Atanga Nji carry that newspaper and take it to dem. When dem see say Sisiku don be involved for embezzlement, dem go make any document dem wan move am for their tax and dem go show am. E end. But some of wuna be so block. Wuna be so block. It's not about hatred. It's not about hatred. It's the truth. Now, if Sisiku be wan fight for we, Ambazonia, make I go for the next part before I come for switch dialogue. Sisiku yi woman, e know this thing wey I dey tell wuna. E know say it's impossible if yi husband no collaborate with La République for yi husband for be released. Na why I say the woman never ever talk one thing about yi massa concerning Ambazonia. She knows. You see, Eric Tataw dey waka, dey sing that song, that this thing for dey like some mad dog. Make e call Sisiku yi woman, ask yi say, "I want to do a demonstration again. Come as we be do before, we be raise 18,000, we divide am for all the woman dem." Make tell the woman, make the woman come again, that woman go talk. That woman cannot come. Because the woman know very well say the thing wey stand up on top yi man yi head, if yi man no work in alliance with La République for destroy this revolution, yi massa no fit ever comot for jail. The wife knows that. That's why since the arrest of the wife, the wife has not made one pim. One pim, the wife has not made one noise. And I be don tell wuna say why Mandela's wife, I mean, why Mandela was strong is because the wife was there. Most of wuna be very ignorant. Do you know what it means when you dey for jail as Sisiku dey so Patasan? Then Sisiku wan think, make I just say, Sisiku wan think about how dem don set yi up, e don come for jail, and then dem think about embezzlement. You wan talk, then you hear the voice of your wife come. "Darling, be strong. I'm here for you. Ambazonia will succeed. Be strong, you shall be free." You know wetin e don do for Sisiku? You know wetin that word don do for Sisiku? E pass Eric Tataw, e show from today till the next tomorrow, till the next year. You know wetin that talk don do for Sisiku? E pass chop, e pass fufu and eru, e pass jollof rice wey you go take am for pan, you go serve am for Sisiku. That talk wey that woman don talk, e revive, e dey give Sisiku double 2000 horsepower like Lamborghini for fight. But some of wuna be very ignorant. Wuna dey encourage dirty things because of wuna self-hatred and bitterness. That talk wey I don just tell you now, wey Sisiku woman go pick phone, e say, "Hey, baby, how did you sleep? Baby," and then you fit hear Sisiku go talk, "Baby, yesterday was horrible. These people came here with this and that. These people did me this, these people did me that. They are tormenting me. They say I should give up on the revolution." Then hear woman talk, "Baby, don't give up. Be strong. I'm here for you. Ambazonia will be free." That word, e pass water, e pass anything, e pass drip, e pass paracetamol, e pass. But the wife is not doing it. The wife is silent. That's why you see Mandela, dem know, that's why you see dem recognize Winnie Mandela. Because when Mandela was in jail, the wife was a strong pillar. The wife did not give up on her husband. E made the husband never give up on South Africa people. For 27 years, Mandela in jail. Which woman fit lock yi middle foot? Which woman? For 27 years, Winnie Mandela was there. "Baby, don't give up. We cannot be slave." 27 years without a husband, without any comfort, without any man. 27 years. 27 bloody fucking years. The woman never gave up. Never give up. Never give up. And for that 27 years, we did not hear anything about maybe she was bed to bed with another man. That's why you see South Africans stood strong. So before you talk about the history of other people, think. So no one will lead Ambazonia from jail. We shall never be distracted from this. So the Swiss dialogue, this is the sabotage. All those, you see all the sabotage about the Swiss dialogue, this is it. Ayaba Cho has been for 27 years. No one diplomacy has he won for Ambazonia. 27 years. But he knows how to send a Sogorate against Swiss dialogue. 27 years. You have not been able to arrange one dialogue. And you, some of you open your mouth to talk about Swiss. 27 years. 27 years. President Sako just came 2 years ago and is pushing and you are condemning. Is it not witchcraft? 27 years, you cannot do something. 27 years. 27 years, you cannot make one paper. Pa Mola Njoh, late Pa Mola Njoh, before he wanted to die, he said they needed signatures. For 27 years, none of you could do that. We came in this revolution 2016. We officiated the first ghost town. That made Ambazonia locked. And the United Nations could see that we wanted freedom. And today, all you do is to align and join the fake Facebooks from Kondengui to come and say Swiss dialogue is failed. How is it a failure? You want dem to move with you and tell you this A, B, A. You are just walking around like an ignorant person who lacks information. Thank you very much. Dem say ABC is back on ground zero. So please be focused. All of you on this Merciful Truth platform, be focused. I want to thank all of you who came here today. I'm sorry if I call somebody's name wrongly or whatever. Yeah. But Merciful Truth, I call names. And I'll be doing this like this. Don't be distracted. Be focused. I will not come again on this Merciful Truth. I'm doing this one today. So you should be focused towards the United Nations General Assembly, which is coming. We have to do more action on the ground. Go to your counties and LGA and do it. Okay? Go to your counties and LGA and you do it. Go to your counties and LGA. Do it. Yeah, don't bother, Mama Bridget, don't bother. All those who are commenting here, they are welcome, but they will not find themselves again. You know me, I don't play, I block. So go to your counties and LGA. And don't forget, click the like and share button. If you want to support for Watana Wata movement, $WatanaWata. And we have general meeting to update you on every finances in Watana Wata. We have general meeting on Friday. So all members of Watana Wata, you are welcome, please. You have to join the meeting and you get briefing. You have to join the meeting and get briefing. Watana Wata is the youthful movement which our mothers and fathers are part of. We are standing behind institutions, not individuals. Institutions that will give Ambazonian credible leaders. Yes, that's why I've said, even after President Sako, if he doesn't take us to Buea, the next leader that will come is going to be from the LGAs and the county, not from there. And even the LGAs and county, we are watching all of them. I said it last time. If you are a chairman and you're having a meeting with the Kondengui, stop it. I already got the information coming to me. If you are a chairman and you're having any meeting in Kondengui, stop it. Stop it now. Or you don't know what will befall you. Stop it quick. Stop it. If you are a chairman of any county and you are still holding meeting with the Kondengui people, stop it. Better stop it. And if you're in the county and LGA, or I mean, you're in the interim government and you are promoting tribalism, stop it. That interim government is for you to work with your pure heart. Work like you don't have a village, you don't have a county, you don't have an LGA. Work like you don't have a brother, you don't have a sister. That is your duty. Thank you all, my great people. Thank you all. Thank you all, my great people of Ambazonia. I want to see you punch the love sign. You see, La République from say dem don wake up now. I just dey block dem. I will block all of dem. So thank you very much. Please let me see you punch the love sign and have a blissful evening. Please don't be distracted. Make sure you share the message. Share, share, share. Share the message to everyone. Stay focused. Keep the groundwork, the ground action. And don't be pushed by people who say action, action, action. Calculate your action, do it in silence, and let the occupier feel the pain. Okay? Calculate your action, do it in silence, and let the occupier feel the pain. And we are coming back with our El Clasico to encourage more economic sabotage. There are many things we will do, which is already worked out. We have the best project department as of now when it concerns economic sabotage in Watana Wata. We have the best, with the best heads. They think more than everything. So we have the best people inside, and we are coming up with great projects. And not to mind you with all this distraction, Fombat is in our project department of Watana Wata, and he is still part of the advisory committee of the Fako County. So don't be distracted by those who come online. He's a great patriot and he's doing a great job for Fako. So we are not distracted. All those who are out there trying to promote distraction in Fako, Fako is focused. And please remain focused. Love you all. Have a blissful evening. Stay blessed and be focused. Bye for now.